Te reo rangatira. Kia hīkaka tātou katoa ki te kōrero i te reo rangatira, kia kore ai tātou e ngaro whēnei i te moa. Ka pēwhea tō tātou reo kia ora ai? Ka pēwhea tātou kia ora ai ki te kore tō tātou reo? E ahu ana tātou ki whea? E whakarere ana i tō tātou reo ki muri? Nā tōku reo ka tūrangawaewae e ahau. Nā tōku reo ka ora ai ōku tūpuna mātua. Nā tōku reo ka mōhio e ahu ana ahau ki whea. Nā tōku reo ka kite ai i te māramatanga mutunga kore. Nā tōku reo ka kitea i te ara tiatia. Nā tōku reo i tū tangata ai e ahau. Ko tōku reo ko tōku pou o tēnei ao. Ko tōku pou o tēnei ao ko te ako i ōku mokopuna. Ko ngā mihi kōrero e whai ake nei he mea whakamanawa mātou ki te mihi tangata kia rongo ai te māhūrangi i roto i ā rātou manawa. Mai i te Karere Māori Television ngā kōrero nā Scotty Morrison nō Te Arawa waka. E te amorangi tēnā koe. E te waitī o tuawhakarere tēnā koe. E te manu taupua tēnā koe. E te mana whakahirahira tēnā koe. E te tai kura, e te tai kākā tēnā koe. E ngā amorangi tēnā kōrua. E ngā waitī o tuawhakarere tēnā kōrua. E ngā manu taupua tēnā kōrua. E ngā mana whakahirahira tēnā kōrua. E ngā tai kura, e ngā tai kākā tēnā kōrua. E ngā amorangi tēnā koutou katoa. E ngā waitī o tua whakarere tēnā koutou katoa. E ngā manu taupua tēnā koutou katoa. E ngā mana whakahirahira tēnā koutou katoa. E ngā tai kura, e ngā tai kākā tēnā koutou katoa. Te reo rangatira. Kia hīkaka tātou katoa ki te kōrero i te reo rangatira, kia kore ai tātou e ngaro whēnei i te moa.